presidente del ACA. Muchas gracias. Mbo'ehára Liz también la queremos tener aquí. ¿Sí? Queremos escuchar algunas breves palabras también porque son 33 años de existencia del Ateneo y como presidente, el doctor David Galeano, evidentemente no podía dejar de ninguna manera escuchar algunas palabras y reflexiones. Buenas noches, bienvenido. Mba'éicha joaitépa ta pende pyhare porãite. Ko árape ñañembyaty hína ikatu hag̃uáicha ñaha'arõ oñondivepa pe Ateneo aramboty, avei ACA aramboty. Peikuaaháicha mokõivéa omba'apo mbarete ñane ñe'ẽ guarani rakupápe ko ñane retãme ha avei mbeguekatúpe iñasãi ambue tetã rupi. Rome'ẽse opavavetépe ore aguyje'ete peimehague rehe ko'ápe ha ikatuhague rehe péicha ñande rekópe jahasa peteĩ pyhare vy'a ha jekupytýpe jahecharamóvo ñamomba'eguasúvo ko'ã mokõi aramboty. Ateneo oñepyrũhague ojapóta hína ag̃aitéma mbohapypa mbohapy ary ha ACA porundy ary oñepyrũhague. Ápe mbo'ehára Kalo, omotenondéva ACA ha peikuaaháicha ha'e omotenonde avei pe Guarani ñe'ẽ rerekuapavẽ, castellano-pe oñembohérava Academia de la Lengua Guarani, he'íta ñandéve pe iñe'ẽ ha upéicha ambojoapyvéta, oñemoĩma peteĩ ñe'ẽme ikatu hag̃uáicha ha'e omotenonde'imi pe hemiandu ACA rehegua mba'e tuichaitéva ajépa heñóiva ha omba'apóva ñe'ẽnguéra, guarani ñe'ẽnguéra rehe hína ko ñane retã tuichakue javeve ko'ág̃a. Mbo'ehára Kalo. Aguyje mbo'ehára David Galeano Olivero. Ha peẽme g̃uarã avei peteĩ maitei horyvéva ikatúre ápe ñaime avei jahechauka pe guarani mborayhu jarekóva ñaime hag̃ua ko távape, Ka'akupe ha ko tendápe avei. Peteĩteĩme ikatu haguére avei peikuaa pe Ateneo Lengua y Cultura Guarani ryepýpe oñembosako'i avei tapichakuéra ikatu hag̃uáicha pe guarani ypykuve oike hag̃ua, ikatu hag̃uáicha avei omohenda pe ñane ñe'ẽ guarani ha'éva pe jeporeka rupive, pe investigación rupive. Péango ha'e peteĩ tembiapo sapy'ánte ñanemoate'ỹva, nañanemokyre'ỹva, ha avei ha'e hína peteĩ tembiapo oikotevẽva añetete pe mborayhu pypukúre ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ jahecha mba'eichaitépa pe guarani ndaha'eñónte aperénte. Pe ñañembo'euka javéngo pe guarani ojehechauka ñandépe hetepy, ánga katu upe rire ñande rehéntema oĩ katuĩcha jaikeve hyepýpe. Ha upéva ha'e pe tembiapo ore rojapo ákape, roñeha'ã roike roike hyepýpe pe guaraníme ha rojogueraha pe guarani ikatu hag̃uáicha rohechauka mba'eichaitépa añetete pe ñane ñe'ẽ ha'eha peteĩ ñe'ẽ tuichaitereíva, peteĩ ñe'ẽ Ndoguerekóiva ambue ñe'ẽ ndive mbojojaha, ha ñande paraguayoháicha sapy'ánte ñamboapo'i ha ndajaguerohorýi pe jaguerekóva hína. ACA upéicha oheñói ypy pe 2010-pe, ha upe ára guive oñeñepyrũma ojapo tembiapo. Ore upépe roime mbo'ehára, mbo'eharakuéra, licenciado, mbo'erekokuaahára, magíster ha tembikuaajára, doctores en lengua guarani. Ha opavave tembiapo ojejapóva guaraníme, upéva ore upe rire rohecha ikatag̃uáicha sapy'ánte pe ojapóva peteĩ tembiapo guaraníme ndohechakuaái moõitépa ikatu ojavy ha umi mba'épe ore ore roike ikatu hag̃uáicha rombohasa hekopete pe guarani ojehepyme'ẽ'ỹre mba'evete, ndaha'éi peteĩ tembiapo pe Ateneo ryepýpe rojapóva hína. Ha avei ha'e peteĩ tembiapo tuichaiterei ha'éva pe ayvu reko, terminología guarani. Ápengo ndaipóri. ñe'ẽryru, diccionario, ndaipóri ñe'ẽtekuaa, gramática, ndañañeha'ãiramo jaike pe ñe'ẽ ryepýpe pe término-pe, ha upéva avei ore romba'apo terminología guarani, opaichagua terminología, jurídico, médico, agrícola, educativo, umi kuaa ndojeikéiva upépe roñeha'ã roike ikatu hag̃uáicha upe rire mbeguekatúpe rojapo peteĩ banco terminológico. Upéva ha'e peteĩ ore ru'ã, ore rembiapo ru'ãrã ha mbeguekatúpe roñembyaty roho hína. Ha ndahañónte upéicharamo pe traducción, terminología, avei roñeha'ã romba'apo umi interpretación, umi oñeha'ã oñe'ẽva castellano-pe ha upévagui oñeñepyrũma oñembohasa upe rire pe guaraníme. Upéva he'ise peteĩ interpretación ndaha'éiva pe traducción ojehaíva ha upéi ombohasa pe guaraníme. Umi mba'épe péicha ha'e peteĩ tuicha pytyvõ ha ha oĩ Ambohasa peve peteĩ peipirũ ikatu hag̃uáicha avei pende retia'e pende kyre'ỹ ha pemba'apo rendive avei, oréngo romba'apo jepi péicha roñembyaty rojehecha peteĩ arateĩ peteĩ jasy ñavo jave, el primer domingo de cada mes, de ocho a nueve de la mañana, ajépa upéi rohóma romba'apo avei Ateneo ñehenóime avei, ajépa. Ha upéi rire romba'apo por internet, ajépa ikatu hag̃uáicha ko'ág̃a roipuru la tecnología avei ha upépe rohechave ore rembiapo hypyrũvéva. Consideramos que el trabajo de ACA dentro del Ateneo es un espacio importante para la investigación. Nosotros no nos podemos contentar con tener títulos y, esos, y sumar títulos, sino también creemos que tenemos un compromiso por el amor hacia la lengua también de investigar y dejar al Ateneo cosas mucho más profundas y crear escuelas de investigación. Esa escuela de investigación lleva tiempo, es un proceso, como dijo el profesor David hace rato, por más que el Ateneo ahora tiene 33 años, también es una escuela dentro del país y que también a esta escuela también ya se está prolongando, ya va teniendo otros brazos y jyva hetavéma ohóvo ambue tetãre. Upéicha rohecha avei pe ACA-pe mbeguekatúpe ikatu hag̃uáicha hembiapo ñane retã jave guasu ha upe ojepyso hag̃ua ambue jyvápe, ambue tetãme ko tembiapo. Ha ã rupive ha'e upéicharamo umi tembiapo ore roiméva ACA-pe. Rome'ẽngo ore ore aguyjevete ikatu haguére Liz Acaygua, Ledesma, omotenondégui ha'e ko jeguerohory ha rome'ẽ chupékuri pe mba'e jerovia ha'e he'írõkuri ikatuha ojejapo ápe, ore ro'e chupe ejapo katu ha péina ápe pehechakuaa peẽ mba'éichapa oñembosako'i ha Ndaikatúingo mba'e ejapóva mborayhúpe osẽ vai. Ha upéva ha'e hína ha'e pe hembiapo, aguyjevete ndéve Liz. Ha oréngo roñeha'ã aĩ pe akã ryepýpe mbo'ehára David ndive, akói rome'ẽ avei peteĩ jeguerohory. Kóva ha'e hína ary mokõiha, es el segundo año, el segundo año, roñeha'ãva rohechakuaa umi ava térã umi atyha institución omba'apóva pe guarani ñe'ẽre. Ha upévare ko árape ore rojuhu, rojeporeka, oĩ heta akaygua noventa rupi roime upépe, ohe'i añeteha ikatuha ko arýpe oñeme'ẽ peteĩ tapichápe. Pe tapicha, pe ava, pe tekove ha'e hína peteĩ mbo'ehára katupyry ikuaa hypy'ũva ha oguerekógui peteĩ py'apeteĩnte pe guarani rehe ha omba'apóva avei kirirĩhápe. Upévare ore ko arýpe roguerohory rohechaukase peteĩ mba'e peẽ pehecháta upépe ha'éva peteĩ jehechauka hag̃ua ág̃a ku ko'ã rapykuéri oĩ mborayhu roguerekóva chupe ikatu hag̃uáicha romomba'e ha'e hína mbo'ehára Modesto Romero Cueto-pe. Upévare che amombe'úvo ha'eha ha'e pe jeguerohoryvéva pe Áka ha Ateneo ryepýpe, mbo'ehára David oñe'ẽta ñandéve ai pe hekovére, hembiasáre ha avei mba'eichaitépa ha'e ojepytaso ore apytépe pe guarani mborayhúpe ha upéi rohenóita chupe ikatu hag̃uáicha rohechauka pe mborayhu roguerekóva chupe pe tembiapóre kirirĩhápe ojapóva. Ha'e ou ko pyharépe itajýrandi Estela ha aguyjevete chupe ikatu hag̃uáicha omoirũ avei aje. Mbo'ehára David.